Zrobi mnie ta kawa. Ty wiś, jak umie zrobić. Jo, wes śmiergni ta klawa. Ty by chciał robić i robić, jak będzie ta robota wucyka. Tegłez zatem możesz później dobić. Perebie ja pamiętaj, z mlika. Łena tak fejn zdobi ta wyrka, jak ta nadryńska dyka. Pójdę ma so wepić i płegadać do siurka. A jeś mnie wecygniesz ta sztula z metką. Tasia i westawił w cyni, kole murka. Bo słuchaj, my tu zabawimy tu przeznyś brzedką budacją, wali me derch młotka ma w te brechę, a kureśce to buten siekło to wsiedkłe. Z tego ani pieniędzy, ani łycechę, przez was ta inwestora tyś sanicieja dowyrtniony, a je nawet kaciuzie nie banze wiechę. Ale ta kawa z tą metką i ten siurk, budowony gwesto za Wilusia i bacie na to i madło en Friedland im Westpreußen wyprodukowany. Juzaluny? Fejn. Może by peżna łestedło. Jo nie ziały, piękno, tu mleka, zalej, a my so płemyslim, chcem nama bec przepadło. A te jeśłe tamtym derchi dali, je czas na kawa, to sa na kawa pije, te bez sa nad czym innym rysły żalił. Miesa czasa tak w nocy snije, dobry ta kawa, że to do mnie równak jeść przechłedzy, że zjewie jak łukyska, jak wąśku secyl sawije, a mnie tak rzecie, tak mnie złedzy. Te tam myś łestawiony sweje partese. A wiesz co je na to? Że je niłet te chledzy i da sa tej wiedno w tym sniku przyńc pelese, a to przyńdze a mnie gdy. To je w semie przykry. I mnie nazet na chrzepce tam, gdzie jem był, zaniese. Cepły kawa, ropa leci, str, ja ci mum rance młekry. Taką jest dobrą zrobił te jeden. Te zapamiętaj, co je mumce rzekły. A ty śmiele płewic, bo ja lubię to ciec, że chłec w siedem świat saju wali, to nigle nie przyńdze dzyni, a nie przeminą cynie, kłyreśce nie zina ci sa stryśk ni żuden. A tyś, że nie przekroczą jedny linie, ti nad jaką wisi dyka niebezpieci, i że stoi, w cik stoi wachta na rynie, bo może tegłe mnie feleje ze wszystkich rzeczy. Co jem rzek, to jem rzek. Ryga dyś jutrzymą, powecygonych rys, dredzi i scheci. Przez jakiś czas tego gwesno saimą, ale minało. Tery nie breku ja, żeby je zysroił sech a dżinął, tajem so wydbał, że ji nie zaryskuja. Ale ta najważniejsza sprawa, to te załatwił. I za to te dzankuja, że te mnie zrobił, bratkły, ta kawa.